Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pagmasusyan taya ngeni ing kadua nang Domingo ning Adbientu. At man kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, ngeni agkatan da kayu, sisyan tala, at pagkalungkutan ding agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing maragul nang kapatawaran at pakalulu ning Dios. Ginu, ikang dinatang king yatu ba mu kaming ikabus, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang dadalo kekami kambe ning grasya ning Espiritu mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang datang minsan aldo, ban ukuman mu la ring dapat mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya, ampon mapamakalulung Dios, e mu paintulut king ing nanuman pigagap para king bie keti king yatu, maging sabagkal ya king pamagsadia mi king panyatang ning Anak mu. Ing tuturunan ning maligayang kabiasnan mu, papalyarian na kami sanang miyagum kaya. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing pamidalan-dalan da ring ari king lahi nang David, mengari ya king dutung a mekutud. Dapot, nung makananu lang sisibut ding suli king pun a mitagan, makanyan yang lunto ing metung a bayung ari ibat king palipi nang David. King uli na ning Espiritu ning Ginu, tanggap yang kabiasnan, beluan, at gelingan para king pamanimuna na king balen na. Balu na ing kaburianan ning Ginu, at makitakut ya keya, at ing ligaya na atyu king pamanyuyu keya. E ya matul agpang king akakit da ring keyang mata o king daramdaman da ring balugbug na. Atulan no ring pakakalulu king alang pangabiran, at pamingwa no matulid ding mayna. King amanu na, miparusan ya ing bansa, at mangamate la ring taung marawak. Panibalan no ring keyang memalen king hustisya at king katapatan. Miyabe la king kapayapaan ding asung gubat at ing tupa, at magkera ya ing leopardo siping ning biserung kambing. Mangan lang miyabe ing biserung baka at ing biserung leon, at ing manese karela ya ing malating anak. Mangan lang miyabe ing baka at ing oso, at matudtud lang miyabe ding biseru ra. Mangan lang are ding leon at ding baka. E ya numanu balang ing anak agyang pialungan ne ing ubingan a kamandagan. King Sion, ing bunduk a banal ning Dios, e ne mikaatin nanumang dewakan. Ing bansa, mikatman yang beluan king Ginu. Antimo nung makananu lang mitmung danum ding kadayat malatan. Datang ing aldo, potang ing bayung ari ibat king lahi nang David, maging tanda ya para karing sablang bansa. Mitipun la ring bansa king banal a siudad at parangalan de. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Laganap ing katuliran king kayang kapanaunan, miganap ing kapayapan king kapilan pa man. Tutuki tamu pu. Laganap ing katuliran king kayang kapanaunan, miganap ing kapayapan king kapilan pa man. Laganap ing katuliran king kayang kapanaunan, miganap ing kapayapan king kapilan pa man. O Dios ku, ing kekang ari keka yang turuanan matul, alang pamangabiran. King kekang hustisya dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran keya yang pamahalan ing kekang balayan. At karing mayayalipit ibie na ing katuliran. Laganap ing katuliran king kayang kapanaunan, miganap ing kapayapan king kapilan pa man. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Magari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikut ning yatu. Laganap ing katuliran king kayang kapanaunan, miganap ing kapayapan king kapilan pa man. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan no ring maina at kalulu, at iligtas no ring alang agyu. Laganap ing katuliran king kayang kapanaunan, miganap ing kapayapan king kapilan pa man. E ya makalingwan ing keyang lagyu kapilan pa man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa, aduan da ing bendisyun na ning Dios. Anti ing gewa na king ari, laganap ing katuliran king kayang kapanaunan, miganap ing kapayapan king kapilan pa man. Laganap ing katuliran king kayang kapanaunan, miganap ing kapayapan king kapilan pa man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. King kamatutuanan, ing sablang misulat kanitang minunang panaun karing kasulatan, misulat para king pangaturu tamu tungkul ketang pagasang malyari nang ibunga kekatamu ning alimbawa da ring taung babanggitan da ring kasulatan. A e bitasang pepaisira lub, inya tinggap lang kasaupan king Dios. Mananu na sanang ing Dios a panibatan ning kalam ning pamagparati at tetagan a lub, saupan na kayung makapibie-bie mitmung pamikakametung king pamakitulad yu kang Kristo Jesus. Ban keta, ikayu ngan sabla, king metung mu waring pusu at siwala, apaligayan ye ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli nita, para king ikaligayan ning Dios, tanggapan ye sanang matula ing metung at metung, antimo nung makananu na kayung tinggap matulang Kristo. Sasabian ku kekayu, i Kristo, meging talasuyu ya karing memalen Judios, e mu para ipakilala na king ing Dios tapat ya, at biasa yang tupad karing pengaku na karing pipumpunan da. Nune para arinan na la namang dalan ding Hentil, ban apaligayan de ing Dios alang-alang king pakalulu na, antimo ing sasabian ning kasulatan. Uli na niyan, purian da ka busal da ring Hentil, at dalitanan keng kapasalamatan ing lagyu mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Isadya ye ing dalanan na ning Ginu, itulid ye yu la ring daklat a dalanan na, at ing meto ketawan akit da na ing kaligtasan a manibatan king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linwal ya't menaral i Juan Bautista king disyerto karin Judea, at anti keni ing sasabian na, "Sumisi kayu't magbalik lub, uling malapit na mu ing pamag-ari ning Dios." I Juan, ya ing taung amanuan ning propeta Isaias, inyang nganang sinabi, "Ing siwala king disyerto, kukulait na, isadya yu ing dalan ning Ginu, itulid yu la ring daklat a keyang dalanan." Megawa king buak kamelyu ing imalan a susulud nang Juan, at makababat yang megawa king balat animal. Ing pamangan na, durun ampon pulut panilan. Migsarya la keya ring tau Jerusalem, at ding sablang tau Judea, at ding manuknangan king kabilugan a distrito ning ilug ning Jordan. Pisyag da la ring karelang kasalanan, at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Dapot panakit na karing dakal a Pariseo ampong Saduseo a pasiratang ban pabinyag, ngana karela, "Ikong lahing ubingan, ninu ta ing minutus kekayu ban takasan yu ing daratang a kaparusan? Nung tune kong sisisi karing kasalanan yu, ipakilala yu king pamagbayu yung bie. E yu pangangas sasabian king ikayu, 'Lahi na kong Abraham.' Sasabian ku kekayu, agyang karing batung deni, ing Dios makapalto yang tune nang lahing Abraham. Ngeni pa, makasadya neng dugpa ing palakul karing yamut da ring tanaman. Ban ing sanu pa mang dutung a e mikakabungang mayap, makutud ya at miyugse king api. Bibinyagan da kayu king danum, ban mipakilala king sisisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan. Dapot ing daratang katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. E ku man karapat-dapat mamitbit karing kayang sandalyas. Binyagan na kayu king Espiritu Santo ampon king api. Atyu king gamat na ing keyang sabungke, linisan na ing kayang pidadaran, at tipunan na ing trigu king kayang kamalig. Dapot ing sepu, dulukan na king aping e matatda kapilan man. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu. Paki-greet yu pu ring kasiping yu. Mayap a bengi. Mayap a bengi pu. Mekaparuminggu tana king panaun ning Adbyento. Abalu tamu, Advent is only 4 weeks, ne? Apat ya mu pung Duminggu iti. Ngeni buri da kayung kumustan, kilub na ning paruminggu, nanu na pu ing asadya yu para king panyatang ning Ginu? Mekapaglinis na ko pung bale? Mekapanyali na kayung regalu yu para king Pasko? Pipiling ya rugu ing anak. Kaninu ya pu anak ini? Ala ya pa yatang pamasku? Kumusta pu ing kekayung pamagsadya para king panyatang ning Ginu? Paruminggu na ing milabas, atin tanang atlung Duminggu. Nyang milabasan a Duminggu, pekatimid ku pu kekayu, nanung pepaganaka ku kekayu? Aruy, e da na balu. Sinimba ko pu kanita. Nanung pekatimid ku, ngakung makanyan, ating maulagang daratang king bie tamu. At manayun, nung itamu, manatili tamung mangalagu ampong mangasanting king kayang panyatang. Ne, aganaka yu ne pu kanyan. Peganaka ku, ating maulagang daratang, daratang yang Ginu. Ustu mu, ampon matulid na ding dasan na, mangalagu la ampong mangasanting. Ne? O, yan pu ing sinabi ku, yang milabasan a Domingo. Ngening Domingo ngeni, ing kutang, makananu tang magpalagu ampong magpasanting ngening paratang ya ing Ginu. Pakibatan ne pu ning mebasang ebanghelyo. Nganang Juan, sumisi kayu't magbalik lub, uling malapit na ing pamag-ari ning Dios. Makananu tamung magpalagu ampong magpasanting ngening daratang ya ing Ginu, sumisi tamu kareng kekatang kasalanan. Repentance. Ing Adbyento, e ya mu pu tungkul king pamanenaya tamu king panyatang ning Ginu. E ya mu rin tungkul mu king tulang daralan na ning panyatang ning Ginu. Nune, atin ya naman element of repentance. Pamanyisi kareng kekatamung kasalanan, kareng kekatamung kamalian, deng kekatamung kakulangan. Uling makananu yang milub ing Ginu king bie tamu, nung masukal tamu pusu. Makananu yang milub ing Ginu king bie tamu, nung ipilubluban tamu, matsura ya pauli na ning kasalanan. Ing kasalanan, ya pung magpatsura king kekatang imahen anting anak ning Dios. Ing kasalanan, gagawan nang mabuluk ing kekatang pangatau. Nya pin, makananu tang magpalagu ampong magpasanting ngening daratang ya ing Ginu, mabiasa tamung sumisi at painggulut kareng kekatamung kasalanan. Sumisi at painggulut kareng kekatamung kamalian. Maulaga ya pung bage king panyatang ning Ginu. Aliwa mu ing bale mu ing makasadia, nune ing templu na king kekang pilubluban. Misan pu, kareng kanakung previous assignment, apostolates, ating metung a pari, nganang makanyan, ban kanita, ala kang akakalingwan para kareng sasadia mu, yang nanu ya pa man sasadia mu, ngana. Alimbawa, nung atin kang exhibit, ana, o kaya, alimbawa, munta ka king palengke, ban kanita, ala kang kakalingwan kareng panyaliwan mu king palengke. Dapat atin kang listahan, ngana. Atin kang checklist, ana king English, ne? Atin kang checklist, ne? Ban kanita, ala kang akalingwan kareng dapat mung isadia, kareng dapat mung saliwan, dapat atin kang checklist. Ing checklist, nanung buri na sabian? Alimbawa, ilista mu la deng sangkap na ning sigang babi. Nanu pu ing sangkap ning sigang babi? Sampaluk. Siyempre, babi. Nanu pa? Gandus. Maglage ko pung gandus keng sigang babi? Deng aliwa, maglage la, deng aliwa, ali la. Nanu pa? Talbus, talbus kangkung, talbus kamuti. Nanu pa? Larang dagul. Nanu pa pu? O, okra. O, yan, o, yan. Lista mu la. Alimbawa, nga sali mu ne ing 10 mung kilung babing isigang mu, check mu ne. Checklist. Ban kanita, detang asali mu na, chi-check mu la. Yapin pu, checklist. Ne? Potang agawa mu ne, i-check mu ne. Ngening daratang yang Ginu, masanting atin tang checklist. Checklist. Checklist da pu reng dinan yung regalo. Ale. Nanu pa, checklist. Ing lutu yu ngening Pasku, atin na kayu pu? Atin na ko pung checklist? Ngening daratang ing Ginu, ampong ing daratang ing Kapaskuan. Ninu reng dinan yung ginaldo, lage ye pu ing lagyu ku. Ne? Atin na ko pung checklist. Nung ala ko pa pung checklist, pwede ku pung mag-suggest, pwede yung ilage king checklist yu, a maulaga, kailangan yung isadya ngening Pasko. Pwede yu pung mekad ilage king checklist yu, ing pusu tamu, ing pusu yu. Ne? Ngeni bang daratang ing Ginu, ing pusu ku, sidya ku neng masalese, sasadya ke bang masalese, ngening daratang ing Ginu? Ing pilubluban ku ba, babayuan ku, ban kanita mas maging kung mayap a tau? Ing bang kanakung relasyun king kalupa kung tau, sasamasnan ku? Ban kanita, nung nanu man itang pamikasala ku karela, alarin ku, makapaglarin ku. Pota kailangan tamun magpatawad na. O pota kailangan mu neng pakisabian pasibayu ing pengari mung kakapate mu, o kaya ing kapatad mu, e ko mikaintindi. Pota kailangan mu neng pakisabian ing siping mung bale a magmarites keka. Pota kailangan tang bawasan ing ketasan tamung lub. O kaya, mekad pwede tamung ilako na itang pamaging judgmental tamu karing kapara tang tau. O pota atin kang lemangan a kalupa mung tau na kailangan mung manyad tawad kaya. Pota atin tamu pang bibit-bit-bit-bit a pamikasala a kilub na ning makabang panaun yang magpabayat king bie tamu. Pota kailangan ku nang ikumpisal ing pamikasalang depat ku, lalu na king asawa ku. Checklist da ring kailangan isadia, maulaga ngening Pasku. Ban kanita, e tamu akalingwan. Maglistahan tamu karetang isadia tamu ngening Pasku, ban kanita, e tamu akalingwan ing sukat tamung isadia. Pwede tamu namang ilage karing listahan a dapat tang isadia ngening Pasku. Pamagbayu. Pamagbayu, ban maging mas mayap a tau. O pota naman megbayu ka pin, meging mas marok na ka man pamanugali. Kukulait nang San Juan Bautista kekatamu, sumisi kayu't painggulut karing kekayung kasalanan. Magbayu kayu, uling paratang ya ing metung a maulagang tau. Buri tamu ing mangalagu tamu pung mangasanting potang datang ya ing Ginu. O yan pu, dininan da na kayung mapilan a listahan, na pwede yung ilista king kekayung checklist. Ban kanita, apalagu ampon apasanting ing kekatamung pusu ampon pilubluban, ngening daratang ya ing Ginu, at gaganakan tamu ing pangaatsu na busal tamu. Pwede ko pa pung maglage, ne, kareng checklist yu. A buren yu pu, check ku la. Ali, e ku la pu a-check den. Ikayu mu, ikayu mu ing makapag-check nung tutu pin dening lege yu keng checklist yu, agawa yu la o ali. Nya pin, sopan tala ring kekatang sarili, magsadia king panyatang ning Ginu. Magpalagu ta ngan ampong magpasanting. Ban kanita, dasan na kata ning Ginu, tumiman ya, uling akakit na ing sarili na king balang metung kekatamu. Amen. Ngeni, abe-abe tang ipasyag ing kekatang kasalpantayanan, lawan tala pu ring mangaragul tang TV, itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, busal ning pamagsadya tamu king panyatang ning Ginu tamung Jesucristo, taimtim tamung maus king pakalulu na, ban nung makananu yang dinatang keti king yatu, ban ipanaral ne ing mayap a balita karing kalulu, at atdanan kapaldanan ding sisisi't magbiktil a pusu, makanyan la naman sanang pagkaluban kasopan ding sablang daralan kasakitan king panaun a kasalukuyan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Espiritu ning kabiasnan, antabayanan ne ing Iglesyang parating mipapasyag king mayap nang balita ning kayarian king sikanan, keng alang takut at kambe ning maragul a pamakirame. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Espiritu ning beluan, kasyan no ring pamuntuk ding bansa at ding sablang opisyal pampubliku, king metung a pamagnasa king kapayapan at hustisya para karing sabla rang sasakupan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Espiritu ning kausukan, dinan nong sigla ring balang sablang gagawa karing batas, ban apabandian do ring karelang bansa karing makatuliran at alang pamangabiran a batas, at ding ukuman ipairal do reting mitmung katapatan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Espiritu ning upaya, pasiknangan na katamu, ban ipaglualu tamu ing sablang mayna at matbud, at pagkaluban na katang propetang maging siwala ring kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Espiritu ning kamalayan, dinan na katang malalam a beluan king kekatang kasalpantayanan at karing pusu tamu, ban mabiasa tang manakit at munye ulaga king pagnasan nang gawan kekatamu ning Dios, ban tune tayang atalakad ing keyang kayarian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Espiritu ning kagalangan king Ginu, tayran na katamung gumalang at lugud king metung at metung, pauli ning kagalangan king Ginu mismu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, kaburian mu ing miligtas la ring sabla at alang mipahamak metung man. Pakiramdaman mu sana ing panalangin ning balen mu at layun mung pagkalam ing manatili ya king kapayapan mu ing mabilug a yatu at mitutula yang e mu nanu ing banal a kapulungan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. ngeni't kapilan man, pati Espiritu ngeni't kapilan man. King pangpangyarian, uli sakli pamilya, malapit ne Ginu kayang pagpasya, migising kayang kayang daralan, balitang masanting ari ning ari, balitang masanting ari ning ari. Inisan la ding pusu yu bininyagan, kekayung pagsadya marangal a bisita, at ing balang tau sarili na isadya, ban Kristo milub ya king kayang panyatang, ban Kristo milub ya king kayang panyatang. Uling ika ing kalikasan mi, O Ginu, kekaming santungan at kayablasan, misan pabalayan mu kekayang aslagan, pati yatu king lugud na ning Dios Apan, pati yatu king lugud na ning Dios Apan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mayaplak ka sana king mapakumbaba ming panalangin ampon ain, at ing nanuman kakulangan da ring sarili mi, ganapan na sana ning lunus ampon pakalulu mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Kanitang migpakumbaba yang dinatang antimong tau busal mi, tiparan na ing sablang tingka mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan ning pangakabus. Ngeni, manenaya kami at manalig king kamtan mi sana ing kaligtasan a mipangakung miyabie kekami. Potang i Kristong Ginu mi, miyuman yang datang kambe ning maragul nang ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. yang mayupaya. Uling daratang, uling daratang, ing lagyu ning Ginu ya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning payu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing Birhen Maria, mibait ya, i Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing esposo na, kayabe ra ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilya, ausan taya ing Ibpa tamu atsu banua, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ligtas ya, magpayung lakas naman kang Kristo mira, pakamalan mu sa, kalang nang daralan, kalang daralan nang kekang kaligtasan. Manalangin tamu. O Ginu, kaybat ming tinanggap kaniting tinape ning bie, king kapamilatan na sana ning pangayagum mi kaniting Eukaristia, ituru mu kaming sumuring mipnung katalinwan karing bage-bage atyu king yatu, at pakamal lalu karing bage a makainggil king ligaya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pilan no pung kandila reng makasindi king kekatang Advent wreath? Adua. Adua. Nanu ya pu ing kaduang kandila? Kandila ning kapayapan, peace. Bisa ko pung mikakapayapan ngening daratang ing Kapaskuan? Opo. E ye pu kakalingwan ing checklist yu. Uling, potang atin kang checklist, panatag ka lub, balu mu, agawa ku ne ini, okay ne. Agawa ku ne ini, panatag ing kekang pilubluban, uling balu mu, agawa mu ngan itang dapat mung gawan. Ala kang akalingwan. Siyempre, e yu pu kakalingwan, pekamaulagang kailangan isadia ngening daratang ya ing Ginu, reng pusu ampon pilubluban tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Ginu, pakaluluan me ing balayan mu, at e me pagkaitan king pamamatula mu keti king yatu, ampat ika mu rin ing makiburi, ing makipagkalya para king bie alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi.